Lake second town abang lo, lake Gopur pulo laphan ke. Lapu ke Central School lo. Lapu ke lake municipal office hai. Karbi license lahai pipine dak si bonaipo, dokan license punon ajo pipine sitame dak si bonaipo Gopur. Itanagar Gopur pulo lake. Labang ke second town abang lo, lapu airport nathu pen vang pu tangte. Hapu mane dak Itanagar ke loji aphan hedi. Duita gate do. Hapu ihi nathu pen ke Banderdewa hoi pen he. Banderdewa hoi pen lo gate hapu ta dolo. Ako pu pen ke Hollongi hoi pu abang lo. Non itum vangbom la, netum vangbom abang ke lake Hollongi hoi pen lo. Ako kali non elong ta dolang hala kimi hedi, Gumto gate ta dolang he, Gumto gate pu lapu labang ke arlo hoi he. Halaso gate ta do mane, hadak ta. Nohok pele nanglo non sitame ID nangkokpo. Lapu without pass pen ke vang longlelo. Lasi majok le, juta sitame Arunachal kadokave sitame majok sitame nangkejui vangji pu tangte hedi. Pine ason ID chevan nangji, photo ID ason he. Ason chevan nangpo. Ke poisa ta NOA he, 500-600. Non ke ador batpo bon. Aphrang jirpi atum vang ahut abang ke ason he. Sitame non abang ke enpo tahai lo, 1000 bak ba 1200 bak lapuson enji tahai lo he. Temporary pass ason he. Ani kiting ido han lo pu tangte labang ke belek bonai thupo he, hala abang ke. Ta temporary pass han ke la-an e he. Labang ke Gopur lo. Non nangkeleji, aphrang nangkeleji abang ke lake Chandranagar abang lo. Chandranagar abang lo lake third town lo lake. Hollongi nathu pen ke. Sitame ne Chandranagar an ke lelelo athema ne hem ke la Gopur pen Chandranagar adak mati. Lasi non ne pu pen road pen ke pu side si dampo. Lake Itanagar PHQ lo lake, police headquarter. Laso office lo lake. Police atum office akethe lo lake. Dai. Arunachal pen he. Anke lake ne hem kechedam atovar lo. Lake Ganga Village pulo. Ne ke Ganga Village si kedo. Mane town ke town arlo lo sitame mane latum dak asor atum abang achiso town palu longle, dak ke town bonai longle pu jalo sitame town arlo si dolo. Latum kroikre lo dak asor. Dak asor atum lake netum rong ason si doji, town bonai longle pu tangte kedo isanti tedetpo pu jalo, gari ingreng gungvang ke koson pu la he. Tame non ke town ason si ekdom chelat pre lo ti. Ke lake Ganga Village pulo non netum kedo ke. Domepik ta ke.